Fika hapo. Leta unga, leta unga mochari. Ase omogambi oito, mbuya mono Yeso, Omwana o Nyasae, gaki Simba Arati, korwa kare natokonyete, ebitambaa tware korusia ebinyomba bi'esenti toibori, mbuya mono Jehova gwatokonyire esuguku, mbuya mono naende arendere. Tari rero rioka, tari rero rioka, naende eri neria kabere, omogabana agenderete. Mbuya more mwensi, karairirie ebango. Simba netaya, naende karairiete. Gaki bokana motebie Simba iga, Nyasae omosesenie ande gotacha obonyansi. Ana koboka, tiga nabatererie ogotera oko abang'ina batege, Simba netaya, Simba netaya, Simba netaya, Simba netaya, Simba netaya, Simba netaya. Simba onyeire abanto abataka, batari koiga ekaunti yaye, obaeire obosie, obaeire esukari, iriria etango. Abang'ina baminto na abagaaka mbuya more, etobwatete arambe naki, naende esimba nesimba netaya. Bono egento akorire ekiya, oinyoire abang'ina na abagaaka, atiga ntokomotiga, tiga nkararora naki, omanyete nerimina enkoru, ekero naigwa ng'a simba netaya, igo namonyoka gocha. Simba naende mbuya mono, nkwanuserie omobere korwa mochari, okandetera nyamache y'emenwa, naende nkwakwanetigwe, naende ogakwanwa buya mono, nonya inche nkaigwa buya mono ekero naetwe rikondo, ekero naigwete ng'a nakwanusetie endugu yane mochari. Bono iga iga ntobwate abang'ina gesere. Bono totagete naintwe gaki otoinyore buna inche timanyeti mwaye esere. Oche oto oche otobange toche tomanye ase okorwa. Ireti kemonto ng'a koruga nyamecho egetuo eke iga noo Simba Arati anyorete chikura chinyinge. Igo bono ase obuya ng'a rituko ria rero igo twagokire, ekiagera omogabana otoire esawadi y'esuguku abang'ina iri riata. Igo twamboiraneiri ng'a mbuya mono, naende agenderere gotorigeria nyamecho iga iga ekiagera noo anyorete chikura chinyinge korwa. Nyamwange motonu ekenyoro kia nyamecho noga otwakagora omobagano oito mbuya mono ase eng'encho amagenderero atokorere nyamecho iga iga roche natobekere amari amache abanto ng'onye bare noro omorero obutoretwe iga atobekerete amache amagenda egento akorete korete enyama chiane egento ekenene intwe twate ng'a Simba Arati mbuya mono naende asesenigwe naende omwaka one ntomoganyete nturatorosia ntomoganyete noro atorigete inere. Amarieta ankoro Kulinet Mora igo ndeofunche nomonyagitari nkoripresent Jane Sibuko Jane Sibuko tena Simba karibu Nyaribari Church iga iga ibeno oteme korengereria abasae mono mbuya mono omheshimiwa Steve Ariga ebinto ogotokorera mbuya mono nonye nkanyora ekiana egeke aririri nanyorire obosie. Simboito mbuya mono mbuya mono twanyorire esuguku naende twatebire ng'a asante naende igogenderera naende. Hapa Simbarati yeye ndio mwanaume, na wakati mnamuona mnamshangilia kama president. Sasa bageni baito usabarai ba mwaka Simba uyo tokoreire egasi iga iga tore Nyabiosi naende Nyabiosi niwanyorete chikura chinyinge tiga tokomosabera agenderera kore emiaka 10 botambe ekero atokonye naende atorigereria gocha iga arore rero nari abe rituko ritang'ani twagokire sana naende omotebi ng'a twagoka abanto ba Nyabiosi gose bono tari bo intwe ebire iga iga etwe ebire iga iga bono bono babuna bachire bamanyire notora inche rieta Johnson Ogutu nkorokwa na inche naboretie obokansela iga ng'oroche nonya narenge mogondo igo nagosa abanto baminto mwagokire akango chingobi chingiya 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 chingiya. Moigwete buya moigwete buya omogambi Simba Arati atareteire esuguku mwanya korora tokoegwa esuguku iri riatanga abang'ina teba ng'a monene. chikura raundi ende akoreki akoreki bono nere toramonere amina Nabaminto nche nesabosibori ekenyoro ekeiga kiotamba mogogete omogabana oito Simba Arati twatebire mbuya mono abafuasi baye ekero mokoirana omotei mbuya mono konyora enchara yatonyarire gaki otamba eye onde tasiekere rusiko baminto rero nerituko ria mogogo mbuya mono sana. Mure nomogoko konyora obosi omogabano etombi mono ase eng'encho gwatokonyire ekrisimasi eke toranche naende otoretera amabuta gaki nari toraigwa buya abang'ina iriatango Iga igo toraiga ase ekenyoro kia otamba omogaka oyo okorunga Simba Arati ororire abagaka mbara na abagina mbara ati abasikari.